Ivyigwa vyatanze kuri uyu wa kane muri iyo nama ijanye no kuraba ukuntu ingurane ihabwa abanyeshuri bo muri kaminuza itoba igiteba kubashikira no kuraba ukuntu abamaze guheza amashuri muri iyo ngurane bahawe yashimikiye kuraba ibitigiri by'abanyeshuri muri kaminuza biga hanze bantu bagafasha canke iyo ngurane bagahona leta y'u Burundi ukuntu bingana n'ukuntu ayo mafaranga yagiye arongerekana kuva mu mwaka wa 2016 gushika muri no mwaka. Hakurikiye ikiganiro cyo kuraba ukuntu ibikorwa mu gisata gijejwe byo gutunganya no gutanga ayo mafaranga abanyeshuri bo muri kaminuza mu buhinga bwa none ntihabe hagikoreshwa byo kwandika mu mpapuro hongera hararabwa n'intambamyi zituma ayo mafaranga atangwa atevye hamwe n'ivyokorwa kugira ngo ayo mafaranga atangwe ku gihe. Abitavye n'amakaba batanze intererano ku bijanye n'ivyo vyigwa vyatanzwe. Umuyobozi ajejwe ibiro bijeje gutunganya ibijanye n'ayo mafaranga Barthelemy Cimpaye abanza gushikiza ivyara bituma intonde zijanye n'abanyeshuri baronswa iyo ngurane ziteba. Turarangije inama twarateguye inama yaduhuza nabo dusandukorana muri kino gisata kijeje gutanga ingurane ku banyeshuri bari mu makaminuza hano mu Burundi n'abari hanze. Nyamukuru rero ahanini ico twari dutumbereye ko ari kugira ngo ibibazo abanyeshuri bari bagize iminsi batubaza barane bari basanze iminsi bashikiriza turangire twozitorera umuti turi kumwe nabo dusandukorana ku ntambwe zitandukanye. Ikibazo nyamukuru rero cyari kijanye nako gafashanya ko gateba maze rero kakabashikira bahangayitse. Ibyo rero twabifatiye umwanya muri iyi minsi ibiri turabiganira. Hano rero cyambere twabonye ko bituma ako gafashanya gateba nuko intonde z'abanyeshuri ahanini usanga zidushikira zitevye ugasanga rero natwe tubisamye novuga ntihahize igihe ugasanga niyo turiko turabirungika aho badufasha mu buryo mu nzira tugenda turacamo ugasanga ntibariko rabinyarutsa nko twabyifuza. Aho rero twasanze ruhara ari ku mpande zitari nke abanyeshuri twasanze bwabo nyene hari usanga babigiramo uruhara ugasanga iyo intonde ziko zirakogwa barisamaje ntibaje kubitunganya hakiri kare ugasanga baracerewe cyangwa ugasanga harabasivye harabagwaye abo bose rero ugasanga ntibahejeje ngo babitunganya hakiri kare. Ibi navyo nuko twasanze intonde usanga ziza zirajamo amakosa ugasanga uko kwihenda rero gutuma intonde ziza zirasubira inyuma. Iki naco nuko twasanze hari unovuga nti ukutabanguka mu gukora izo ntonde z'abo banyeshuri canke ayo ma dossier y'abanyeshuri ugasanga rero dossier imaze igihe kirekire ntiheze ngo ihabwe umuvuduko nkuko twabyifuza kugira ngo dushobore gufasha abanyeshuri. Kandi twarasanze rero hari n'amadossier usanga ndetse mbere no mu bushikiranganje bwo bw'ikiga ugasanga naho nyene umuvuduko sikirenga ugasanga hari amadosiye azarateba. Akamenyesha ko imwe mu ngingo zafashwe aruko bikiri ngo ntarengwa cyo gutanga izo ntonde. Twifuza rero yuko novuga nti twe twahamagaye abo dusanzwe dukorana mu bushikiranganje butandukanye haba mu bushikiranganje bw'ikigega canke abasanzwe badufasha muri makaminuza atandukanye abategura izo ntonde. Twabyicariye turabona ico bivako turaheza turafundika ingingo yuko tugiye gukosora kandi ko turizera mu byukuri yuko hari igishasha kizoboneka kuko hari ibyo twagiye dufunditse n'ibyo ndetse mbere tuzoheza tugasaba abadukorera kugira ngo bashire novuga nti mu nyandiko kugira ngo ico gikorwa gishobore kugenda neza ibyo hora bigenda nabi bishobore gufata umurongo. Itegura intonde z'abanyeshure nuko abanyeshuri hasabwe yuko bohabwa ikiringo ntarengwa kugira ngo ico kiringo giheze ntagire umunyeshuri asubira kuza kugorana kuko ivyo navyo biratuma abanyeshuri barindira umwanya munini. Hanini hanavuga ko nko ari nko novuga ku bijanye na kaminuza y'u Burundi kuko bashikije yuko kaminuza ifise ico twitama ibigo bitandukanye hari kiri Bubanza hari kiri Cankuzo Gitega n'ahandi aho rero aho usanga barindira umwanya muremure. Ubu rero twavuze yuko tugiye kubaha ikiringo kugira ngo bagikorereko kugira ngo amaritsa ashobore gutegurwa hanyuma agire umwanya yandikwa n'umwanya arungikwa muri ibiro ijejwe gutunganya izo mfashanyo. Ico rero twagifunditse. Ikindi naco nuko twumvikanye yuko nkaho usanga hari abakozi badakwiye ababijejwe boheza bakabongera abakozi kugira ngo bashobore gukora igikorwa bagororokewe. Ikindi naco nuko twasabye ko abakoresha baba hafi abakozi babo kugira ngo baze barabagira inama baze barabakemurira bari nk'utwazo tujanye
n'akazi ari nk'ibikoresho bidakwiye bitahari canke ari kibazo kijanye no kuba hafi kugira ngo babatunganiriza akazi neza. Ibyo navyo nyene twabonye ko bishobora gutuma ibyo bihagenda neza kuko habayihimiriza igikorwa kiraheza kigafata inzira nziza kigakorwa ku mwanya. Simo Baziru twabaserukira abanyeshuri muri kaminuza y'u Burundi akizera ko muri no mwaka wa kaminuza ugiye gutangura hazoba impinduka maze ayo mafaranga y'ingurane bahora baronka azarashika ku gihe. No kuvuga kuva tumaze ino nama kubona barashoboye kutwizera bakadutuma ko kugira ngo dushobore kuza turi kumwe n'abadelege genero baserukira ibisata bitandukanye muri kaminuza y'u Burundi. Batubwiye yuko hagiye gukorwa icihuta kugira ngo cyane cyane ikintu kijanye n'amahoteli y'amariste yahora ateba mu mafakilite no mu madepartement kugira ngo ashobore kunyaruka. Turizera yuko mu uno mwaka wa kaminuza ugiye gutangura w'ibihumbi 2024 ushira 2025 ko tuzobona impinduka ivuye mu inama dushoboye gukorana mu gihe twari twasanzwe twateye iteka bangana hagayizwa mu bushikiranganzi mw'indero ariko co kimwe n'ubusanzwe arongoye ibiro bijaye byo gutanga ingurane ku banyeshuri biteze rero impinduka. Fico twobasaba nuko boshira mu ngiro ivyo tuhejeje kumvikana ngaha kuko natwebwe ibidukimvishije ngaha twize twabifasha amanota twavyanditse mu gihe twabona bitagiye mu ngiro twobibutsa tukabandikira tukaza ati bimwe twavuga yateriye twakora biri hehe ko tutabibona ndizera yuko boduhinyishu aho vyagoraniye tukabimenya. Mwomenya ko abanyeshuri muri kaminuza baronswa iyo ngurane ari mu bigo bitandukanye bya kaminuza y'u Burundi, ibigo bitandukanye bya kaminuza nderabigisha ENS, Institut National de Santé Publique, kaminuza y'Umwizero, Olivier University na kaminuza y'abigenga y'Ingozi.